Экии, студия 108 дамчыдылганың ээлчеглиг үндүрүлгезин көрүп тур силер. Бистиң бо эфирниң киржикчизи Тываның күрүне университединиң башкызы, төөгү эртемнериниң кандидады Елена Айыжы. Экии. Экии. Елена Валерьевна база бөлүк эртемденнер Россияже эртем фондузунуң төрел аймак бөлүктерин шинчилээр грантыны алган. Бо улуг чедиишкиниңер-биле силерге байыр чедирип тур мен. Улуу-биле четтирдим. Бо шинчилел ажылын кажан эгелээр деп шиитпирлеп алган силер, Елена Валерьевна? Мындыг улуг, мындыг кандыг ажыктыг деп бодаар кижи-дир мен. А төрел аймактарны өөренип көөрүнче чүү чүве мындыг идиг болган ирги силерге? Бо айтырыгны ам чаа тайылбырлаар дээр болза, 1996 чылда бир дугаар Моолче үнген мен. Моолче бистиң бо эртемден башкылар-биле үнгештиң, төрел бөлүктер, бо бистиң тыва төрел бөлүктер-биле таварышкаштың, сояннар бис, сарыглар бис, иргиттер бис дээштиң, ынчаан таварышкаштың, оон бажымга мындыг ханы солун аажок, хөктүүн-даа черниң черинде көңгүс өске күрүнеде мындыг төрел бөлүктеривис, бистиң төрелдеривис мында чурттап чоруур-дур дээштиң, улаштыр база мындыг грантларга ойнап киржип эгелээштиң, кымнар бар ирги, даштыкыда Тыва иштинде кандыг төрел бөлүктер бар бе дээштиң, удаа-дараа ынчаан ойнавышаан киржип, өөренип, шинчилеп эгелээн мен. А чоокта чаа Башкирияга ажыл-херек, база шинчилел ажыл-херек кылып чорааштың, башкир эртемден эштерим-биле, бо этнографтар-биле чугаалажып эгелээривиске, бистер болза шагда-ла артып калган, чыл-чылдан төрел бөлүктеривис эвээжеп бар чыдар, төөгүвүстү билир улустар база эвээжеп бар чыдар, аныяктарга өөредиг болзун дээштиң, бистер болза мындыг номнар үндүрүп турар бис, мындыг ажылды кылып турар бис деп. Номнуң иштинде көөрүмге, колдуу кезии архивтиң материалдары-биле мындыг-мындыг черлерде мындыг-мындыг төрел бөлүктер чурттап чораан деп. А бистиинче угланыышкынче мынчаан көрүпте дээрге, бистиң Тывада болза бо хүнге чедир бистер дылывысты утпаан бис, культуравысты утпаан бис, дыка хөй чаңчылдарывысты шаандан тура бо хүнге чедир база мынчаан эдерип, эдилеп чоруур бис. Ынчап кээрге хүн чаңгыс эвес, эртенги хүнде база чүү-даа болуп болур дээштиң, чүге бо ажылды маңаа база мынчаан кылып болбас деп, кылзывысса, оондан-даа эки боор ыйнаан дээштиң. Оон ол хевээр бо мындыг сорулга болза, мындыг проектиже кирип келген. А бо шинчилел ажылын кылырда мындыг бөлүк эртемденнер бар деп билдим мен, бо бөлүктүң удуртукчузу силер, а арткан эштериңер кымнар? Бистиң ийи кол дөзээвис болза Тываның күрүне университеди болуп турар. Университеттен болза бо бөлүкте болза студенти, сургуулчулар база бар, башкылар база киржип турар. Ындыг-даа болза, Тыва иштинде бар эртем-шинчилел ажылдарын кылып турар институттарның шуптузун бөле тударын кылдыткан мен. Мында болза Тываның национал музейи бар. Чүге дээрге ол музейде болза дыка эки фондулар бар. Фондулар болгаштың музейниң киржикчилери база мында кирип бээр. Гуманитарлыг болгаштың социал-экономиктиг тускай шинчилел институду бар, ында аныяк оолдар киржип турарлар. Оон ам бистиң Тываның болза эртем-шинчилел, медицина болгаштың социалдыг айтырыглар өөренип көрүп турар институт база киржип турар. Чалаттырган аалчыларывыс база бар. Чүге дээрге бистиң проективисте болза дыка солун төрел бөлүк аймактарның овур-хевирлерин көөр бис аан. Овур-хевирлерин, оларның урт-сынын көөр болуп кээрге, антропологтар дээр бис. Тыва иштинде чаңгыс-даа антрополог эртемден чок болгаштың, база эштеримче дуза дилеп кыйгы кылган мен. Ынчап кээрге Москваның күрүне университединиң антропология музейинде дыка улуг лаборатория ажыттынган, шагда-ла ажылдап турар. Ол дээрге палеоэтнологтуг шинчилел лабораториязы, антропологтар киржир бис деп күзелии-биле бистиң кыйгывыска мынчаан чөпшээрешкеннер. И оон соонда бистиң бо проектиде болза Россияже эртем академияның болза кунсткамера киржип турар. Кунсткамера. Ынчап кээрге коллектививис дыка улуг болуп турар. Улуг болгаштың шупту янзы-бүрү адырларын, эртем талазының адырларын көрүп турар. Ам кол сорулгазы бо төлевилелдиң чүдел, шинчилел ажылының кол сорулгазы? Бистиң кол сорулгавыс дээрге Тыва иштинде төрел бөлүктерниң төөгүзүн, чаңчылдарын, оон соонда овур-хевири, ханы антропология дээр-ле болгай бис. Антропология болуп кээр, ол талазын өөренип көөр, фольклор талазы, чүге дээрге бо хүнге чедир бистер дылывысты ам-даа тудуп алган турар болгаштың, бистиң фольклор ажылдары дыка чараш, төрел бөлүктерниң иштинде онзагай талаларын көөр бис. Оон ам дылывыстың болза, бир эвес эртемденнер болза бистиң дылывысты колдуу кезии чөөн талазы, барыын талазы дээштиң мынчаан өөренип көрүп турар болза, а ооң иштинде төрел бөлүктерниң, бо монгуштарның, ооржактарның дылында кандыг онзагайлар барын деп мындыг өөредилге чок болуп турар аан. Ындыг шинчилел ажылдар чок болуп турар. Ынчап кээрге ол талазын база дыл башкылары өөренип көөр. Ынчаан ап кээрге, оон соонда эмчилер база киржип турар. Чүге дээрге шын, бо хүн дээрге делегейде кандыг-даа берге аарыглар бар бооп тура болгаштың, төрел бөлүк аймактың иштинде кандыг аарыгларга, кандыг аарыглар оларда нептереп болур, кайыын оларны оваартынып, шын эмнеп аарынга көрдүнер байдалдарны база ынчаан өөренип көөр бис аан болуп турар. А бо ооржактар, монгуштар дидиңер, бо төлевилел иштинде каш төрел аймакты өөренип көөр силер? Бистиң бо проективис болза 3 чыл иштинде болур. 3 чыл иштинде, ынчап кээрге бир чылда-ла ийи төрел бөлүк аймак көөр бис. Ону безин көөрге, шыны киирде болза, ам дыка улуг ажыл болуп турар аан. Бис ам боттарывыс, бодувустуң ажылывыс база бар-ла болгай. Ам чүгле хостуг үевисте бистер бо мынчаан чыглып алгаштың, ажылдарывысты кылгаштың, оон соонда өөренип көргештиң, шын, шын эвес бе дээштиң, хамык чүүлдерни киирер апаар бис. Ынчап кээрге бо 3 чыл иштинде алды төрел бөлүк аймакты көөр бис. Бир эвес дараазында бо проектиниң болза, ажылдарывыстың болза, кылган ажылдарывысты эки деп мынчаан санаттына бээр болза, база улаштыр бичиин база 2 чылды биске берип болур аан. Ынчап кээрде харын база улуг төрел бөлүк аймактарны көөрүн кызыдар бис. Бо хүнде болза монгуштар, ооржактар, байкара, кыргыс, соян, сарыглар болуп турар. Ам, хүндүлүг чонум, харын ам чамдык улустар хомудаар-даа боор, чүге бо мээң төрел бөлүк аймаамны өөренип көрбейн турар. Бистер база дыка улуг мындыг шаандакы ындыг нептереңгей төрел бөлүк бис деп ынчаан хомудаар боор силер. Бистер мынчаан шилилгени кылып тургаштың, база дыка хөй ажылдарны номчуп, өөренип көрүп, канчалза экил деп сүмележип база айтырып турган бис. Ынчап кээрге монгуштар биле ооржактарны болза мурнуку чылдарда эмчи талазындан база шору өөренип көрген болуп турар аан. Ам бо хүнде болза тускай мындыг эртемден ажылдар бичиилеп үнүп эгелээн. Ынчап кээрге бистерге бичии арай чиик болган аан. Ам өске талазы-биле дуу этнографтар база фольклорлар, фольклор талазы-биле, дыл талазы-биле дээрге бистер ам кол угланыышкынны база бо чыл ынаар салыптарын кызыдыптар бис. А ажылывыстың түңнели чүү боор дээрге, чүгле анаа мынчаан өөренип көрген эвес, билип тур мен, чүге дээрге эртемден кижи ам бодунуң ажылдарын болза тускай мындыг эртем ажылдарынга үндүрер апаар. Ону болза Тываның иштинде шупту чурттакчы чон номчуп четтикпейн, номчуп көрбейн баар-даа ындыг арга болуп болур. Нарын-даа боор апаар, эртемден ажылдарның дылы база өске болуп кээр. Ынчап кээрге бистерниң болза кол сорулгавыс болза аймак бүрүзүнге, төрел бөлүк аймак бүрүзүнге улуг ном үндүрер деп тугушкан бис. Чижээлээрге болза, Тываның төрел бөлүк аймактары Монгуш дээн, Тываның төрел бөлүк аймактары Ооржак дээн хевирлиг. Ол номнуң иштинде болза антрополог кижи болза, бо монгуштарның азы ооржактарның овур-хевири мындыг чүве-дир, дурт-сыны мындыг улус-тур. Эмчи кижи болза, бо улустарның болза бо мындыг аарыглардан бичии оваартынып чоруур болза эки-дир, камгаланып чоруур болза эки-дир дээштиң. Чижээлээрге этнограф кижи болза, бо төрел бөлүк аймакта болза ызыгуурдан болза ёзулалдары мындыг чүве-дир, чаңчылдары мындыг чүве-дир, дуу аймактан бичии өскерлип турар чүве-дир. Бо мында болза мынчаан мону эрттирип турар чүве-дир. Бичии уруг төрүттүнерге хылбык дойну мынчаан эрттирер, куда дойну мынчаан эрттирип турар. А кижи чок болганда, бурганай бергенде, мону мынчаан, ол кижини ынчаан ажаар чүве-дир деп, ону өөренип көөр. Фольклор дээр болза, бо төрел бөлүк аймакта болза тускай мындыг чараш мындыг Чижээлээрге болза, ырлар бар-дыр, кожамыктар бар-дыр, шүлүктер бар-дыр дээштиң. Шуптузун мынчаан дыл болза бо төрел бөлүк аймактың иштинде болза онзагай мындыг сөстер бар-дыр. Оозу-биле өске төрел бөлүк аймактан бичии мынчаан адырлып, мынчаан онзагайы көстүп бээр-дир деп. Ынчап кээрге ол ном болза шыны-биле мынчаан ап кээр болза, дыка улуг ажыл деп бодаар мен. Ол ажыл дээрге ам чүгле ана бо бистерниң бо эртемден ойнап алган проективис-биле албан мону кылыр эвес, а бистиң тыва чонга болза дыка херек деп бодаар мен бо хүнде. Ам 3 чыл деп хуусаа иштинде болур дедиңер шинчилел ажылы. Чижээлээрге ам чүге чылыг үеде келгештиң кожууннар кезип баар силер бе азы чок болза бүдүн чыл дургузунда, ындыг үе-ле кызыгаарлаттыр ам бо? Тываның иштинден киржип турар эртемденнер-биле бистер ам черле дугурушкаштың бүдүн чылдың иштинде барып көөрүн кылыр бис. Ындыг-даа болза, соңгаартан келген аалчы эртем болза ам кылдыр кезээ 10 айны салып турарлар. 9 ай, ортаадан 10 ай иштинде, чүге дээрге оларның база бо ажылды бистер чаңгыс хүнде чугаалашпаан бис, мону болза 2-3 чыл бурунгаар чугаалашкан болгаштың, дугуржулгавыс-биле ол улустарның хостуг үези мынчаан үнүп кээп болуп турар. Ынчангаштың харын мээң болза черле ана улуг дилээм бо бистиң тыва чонувуска болза бо мындыг улуг ажыл кылдынып турунда дузалажып бээрин, чүге дээрге төрел бөлүк аймактың иштинде дивейн-ле улуг улустары бар. Оларны дыңнаар апаар, олар болза чагырып турар, олар болза карактап турар. Бо мындыг улуг улустарывыска болза дузалажып бээрин дилээр-дир мен. Ам бо чижээлээрге алды ындыг төрел аймак дедиңер, чижээлээрге сояннар дээн дижик ам колдуунда ам Тес-Хемде чурттап турар. Чүге Тес-Хем кожууннуң сояннарын барып көөр силер бе азы өске кожууннарда база ындыг ам турумчуп чурттай берген ындыг ол төрел бөлүк бар-ла болгай, ындыг боор бе? Дыка шын айтырыг-дыр, чүге дээрге бо чижээлээрге мынчаан сояннар дээн болзувусса, мен ам чаңгыс хүн эвес бо ажылды кылып туруп алгаштың чугааладым, 1996 чылдан эгелээштиң Моол чонну эгелээн болгаштың, оон соонда Кыдаттың тываларын өөренип көрүп, Кыдатка алды катап улуг мындыг шинчилел ажылдарын кылган мен. Ынчап кээрге Тыва иштинде сояннар адырларын, мен бодаарымга, чидирип эгелээн деп бодаар мен. Боттарының харын ам иштинде ийе, кызыл соян бис, ак соян бис дээштиң аразында мынчаан аңгылап болур, ындыг-даа болза, күрүнениң бүрүткеп каан паспортунуң иштинде болза мындыг адырлар чок болуп турар. А Моолдуң тываларын чүве дээрге, ында болза ол адырлар дыка көскү апаар. Кызыл соян, ак соян, кара соян дээштиң. Аразында ол кожумактарында безин кызыл соянның дуузу мындыг болду, ак соянның моозу мындыг болду дээштиң. Кочулажып, мынчаан одажып чугаалажы бээр. Кыдаттың тываларында база ындыг боор чорду. Ол адырлар бо хүнге чедир дыка эки мынчаан артып калган болуп турар. Оон ам черле ана бо адырлар-биле мынчаан бичии өөскүдүп чугаалаар дээр болза, чажырбайн канчаар, черле бо хүнге чедир чамдык төрел бөлүк аймактар чидип база эгелээн болуп турар. Чүге дээрге шаандакы дуу ол архивтиң болза янзы-бүрү документилерин көдүргештиң көөрге, ында ураттар бар, хоюктар бар дээри бистерде чок болуп турар. Балыкчылар дээрге бистиң ам Тожу кожуунда Ак-Кол дээр-ле болгай бис, ындыг-дыр бе? Ак-Кол артып каан. Ам бир эвес дуу ол шаандакы үени мынчаан көөр болза, балыкчылар, ураттар, хоюктар дээштиң олар чок болуп турар аан. Ынчангаштың адырларывысты база чидире эгелээн бис. Түлүштер, иргиттер база адырларын чидире эгелээн, оон соонда ондарларның иштинде база адырлар ам колдуу кезии харын чиде берген деп болуп болур дейн. Чижээлээрге ондарларның дээри кандыг адырлар бар болуп болур? Мээң билиримде база ам чүгле ондар-ла деп билир. Сарыг ондар. Сарыг ондар ол черле турган. А оон соонда база бир эвес силерниң бо мынчаан айтырыыңарга харыылаксап турар чүүлүм дээрге, бо бистиң проективистиң адында болза чүгле Тыва иштинде көөр эвес, дашкаар көөр деп база мынчаан айтып каан аан. Ынчап кээрге ам бо хүнде болза сояннарны көрүңерден, Моолда чурттап чоруур, Кыдатта чурттап чоруур дээр, сарыглар дээр болза, бо хүн болза Кыргызстанның иштинде сарыглар бар болуп турар-дыр. Оон соонда Памир адаанда таджиктерниң база сарыглар деп база бар болуп турар. Оон ам ондар-лар дээр болза, бо хүнде болза Турцияның болза база дыка улуг мындыг ондар деп төрел бөлүк аймаа болуп турар. Ынчап кээрге ызыгууртан шаандан харын ам бо түрк-моол чоннар ам дыка улуг мындыг Ортаакы Азияның иштинден мынчаан тарап чоруй барган болгаштың, оларны өөренип көөрү база дыка солун апаар. кандыг өскерлиишкиннер бар, чүү болу берген, азы болза монуун чорупкан бе, моон чорупкаштың чүзүн чидирип алган, азы чүзү артып калган дээштиң, ону көөрү база солун. Ам шынап-ла ам бо Турцияда дээн дижик, мынай база баарын кызыдар силер база ам бо грантының түңүн мен бо көрүкчүлерге чугаалаптайн, 5 миллион акша болуп турар. Чылда. Ам чедер бе? Чылда 5 миллион болуп турар. Акшаның бо түңү чылда 5 болуп турар. Ооң соонда бистиң акшаландырыышкынывыс бистиң Тываның иштинден 50 хууну болза Тыва төлээр деп ынчаан дугурушкан турган, чүге дээрге ол конкурстуң болза черле ынчаан салып калган чүзү дем ол негелдези болуп турар. А Россияже эртем фондузу база 50 хуузун төлеп кээр. Оон кажан бистер бо акшаны болза канчаан ажыглаарын мынчаан санап үндүрүп кээривиске, хан өөренип көөрү-биле, ооң соонда антропология талазы, овур-хевир өөренип көөрү дыка аар өртектиг боор чорду. Кулдуг кижи ол 5 миллионнуң чартыы наарына ээр боор чорду. Ынчангаштың ийе, эмчи талазының, ийе, ол талазын чүнү ээр чорду. Ындыг-даа болза, ийе, бистер черле кызыдарын албан кызыдар бис, база чүгле Тыва иштинге эвес, дашкаар база үнүп, өөренип көрүп, база ажылдарывысты кылыр бис. А бо эмчи шинчилелдери дидиңер, чижээлээрге ханын алгаштың, ол хандан ам кандыг анализтер үндүрүп, шинчилелдер кылып болур? Ханындан ам кандыг аарыглардан, аарыглар бо төрел бөлүк аймакта нептереңгей болуп турарын, ону өөренип көрүп ап болур. Ам бо хүнде көрүңер даан, дыка ындыг, биске шаанда бир эвес бичии мынчаан төөгүнү көргүзер болза, төргүл-төрелдериңерден-даа дыңнаан боор силер ийин, бистиң Тывага дуу ол ындыг хары дыка улуг, узун назылыг улустар хөй турган бис аан. Хөй турган бис. Чүге дээрге бис кезээде бодувустуң, ызыгууртан бодувустуң төрээн черивиске чурттап чораан бис. Төрээн черивиске чурттап чораан болгаштың, төрээн черивис, төрээн суувус, агаар-бойдузу ол кижини камгалап чораан. Ынчангаштың ол кижи кадык турган аан. Ам бо хүнде болза, бир эвес бо хүннү көөр болза, төрел бөлүк аймактар ам чаңгыс черде эвес, Тыва иштинде кайнаар-даа чоруй баар шаян, кайы-даа кожуунче көжүп чоруй баар, өскээр, соңгаарче-даа чурттап чоруй баар. Ынчангаштың аарыглар база бичиилеп ынчаан ол кижиге чоокшулап кел чыдар апарган аан. Ынчап кээрге эмчи талазындан шинчилгелер дээрге ол мындыг төрел бөлүктүң ындыг нептереңгей аарыгларындан канчаан эмненип ап болур? Азы болза чүнү канчалза экил деп мындыг сүмелер бээринге бистерге эки болуп турар аан. Ам бо бистиң бо дем чугаалаан бо медицина болгаш социал айтырыглар шинчилээр институттуң ажылдакчылары баргаштың шинчилел ажылын кылыр чей. Ындыг-дыр. А ажыл ам бо ханам бо чарлаттынган-дыр, ам шуут мындыг полевая работа дээр-ле орустар. Кажан эгелей бээр ажыл? Амдыызында бистер ам шупту мындыг чаа негелделер ёзугаар документилерни кылып тур бис. Чүге дээрге ам Россияже эртем фондузу болза, бистерге болза тускай ам мындыг чүвени кылыр силер дээштиң, ынчаан айтып бээрге, документилеривис кажан шупту бүде бээрге, бо часкы үе колдуу кезии сумуларже, кожууннарже чагаалар бижиир бис. Тываның талазындан бистерге дыка эки дузаны дузалажыр бис, канчаан болдунар аргаларны көөр бис, канчаан силерге дузалажыптарын деп база ынчаан өөренип көрүп тур бис бо айтырыгларны. А кол ажылдар чайгы үеде эгелээр. Чайгы үеде ам бистерде болза, мен ам бодумнуң ханам бо киржип турар эштерим болза, 5 айдан тура-ла ажылдап эгелээр деп ынчаан боттарывыс аразында чугаалажып турар бис. А бир дугаар кожуун кайнаар бар? Кожууннарывыс болза бир дугаар чылында ам Ооржактар биле Монгуштар болганда, план ёзугаар болза бистерниң ам Чөөн-Хемчик апаар, Сүт-Хөл, Барыын-Хемчик деп ынчаан дугурушкан бис. Ындыг-даа болза, ийе, база мындыг айтырыглар тургустунуп бээр, чүге-ле үш ол кожуун деп, шын эвес ирги бе деп. Шын, ийе, шын, бистер шупту кожууннар-биле тускай мындыг чарылга кылыр бис аан. Чарылганы кылгаштың, болдунар аргазы-биле шупту талазынче баарын кызыдар бис. Ындыг-даа болза кол үш кожуун дээрге бо ам чаа чугаалааным кожууннар болуп турар. А бо бөлүк эртемденнер чеде бергештиң кожуун төвүнге ол шинчилелди эрттирер силер бе азы чижээлээрге суурларже база үнүп, азы чижээлээрге аалда-даа чурттап турар-ла болгай, ынай база баар силер бе? Баштай келгештиң, ийе, кожууннуң чагыргазы-биле черле чугааны кылып, тайылбырны кылгаштың, олардан бистер база ам улуг дузаны дилеп турар болгаштың, чүгле кожууннуң иштинге ажылдаары дээрге база шын эвес болуп турар, кожууннуң ам төвүнге ажылдаар дээрге шын эвес. Чүге дээрге ам колдуу кезии бистиң ам чонувус дуу сумуларда, шынап-ла янзы-бүрү черлерде чурттап чоруур болгаштың, кызыдар бис база ынаар үнүп баарын, ажылдаарын. Мындыг мооң мурнунда бо мындыг хевирлиг, мындыг чижектиг шинчилел ажылы чоруттунуп турган бе? Дем ол ооржактар, монгуштарны харын ол медицина талазы-биле, ынчаар аарыглар талазы-биле база хынап каапкан деп шинчилел болган. Ам оон мындыг хевирлиг ажылдар, кандыг ажылдар болган? Кандыг ажылдар кылган дээрге, эртемденнер бодунуң талазындан черле харын мынчаан өөренип көрүп турган, шуут өөренмейн турган дээрге база меге апаар, шын эвес апаар. Мен ынчангаштың бо эштеримни, эртемденнерни база багай талазындан ынчаан көргүзери эвес. Бо ажылдың мындыг онзагай талазы дээрге бир эвес ооң мурнунда янзы-бүрү мындыг адырларын өөренип көрүп турган болза, мында болза бөлүк эртемденнер чыглып алгаштың, бөлүк күш-биле мынчаан бир төрел бөлүк аймакты янзы-бүрү талаларындан өөрениптер деп, ол дээрге бир дугаар ажыл болуп турар бистиң Тыва иштинде. Бир дугаар ажыл. Ындыг-даа болза мен бо проектини бижип тургаштың, кандыг ажылдар бистиң Тыва иштинге турган ирги дээштиң өөренип көөрүмге, колдуу кезии мындыг чорду: барыын талазының тывалары дээр. Барыын талазының тывалары, чөөн талазының тывалары дээштиң, мынчаан чарып алгаштың, чижээлээрге ам географтыг талазы-биле чаргаштың өөренип турган боор чорду. А шуут мырай бо төрел бөлүк аймактың бо талазын мынчаан көөр мен деп мындыг ажылдар эвээш болуп турар болгаштың, азы болза ана ужу-кыдыында чүгле мынчаан деген болуп турар чорду. Ортумаа-биле республикавыста каш ындыг төрел бөлүктер бар? Ындыг шинчилел ажылдары бар бе, ындыг каш? Эвээш бе азы чидип бар чыдар бе, азы немежип турар деп болур бе? Немежип турар төрел бөлүк деп ону харын чугаалап шыдавас мен. Чүге дээрге бо хүнде немешкен төрел бөлүктү көрбээн-дир мен. Чидип турары шын, ийе, адырларывыс чидип турар. Мээң ана мынчаан бодумнуң угаам-биле мынчаан санап көөрүмге, 20 ажыг төрел бөлүк аймак, кол улуг төрел бөлүк аймактар бар деп бодаар мен. Ындыг-даа болза, частырыг болбазы-биле таптыг өөренип көргештиң, бо айтырыгга база катап кээрин оон соонда дилээр-дир мен. Чүге дээрге шупту төрел бөлүк аймакты өөренип көөр дээрге харын бистерге болдунар турган болза, аас-кежик боор. Аас-кежик, чүге дээрге кижи бүрүзү харын ам черле кижи бүрүзүнүң иштинде, сеткилинде ындыг-ла ыйнаан, бисти өөренип көрген болза, бисте кымнар бар ирги, кандыг турган ирги бис дээштиң. Төөгүзүнден безин ап кээрге, ам көрүңер даан, манчы-кыдат үезинде Тываның болза Буянхай черин болза канчаан чарып каан турган дээрге, төрел бөлүк аймак-биле чарып каан турган. Салчактар дээштиң, сактыр-дыр силер бе? Оюннар, салчактар дээштиң мынчаан чарып каан турган болгай аан. Ынчангаштың улуг мындыг иштинде дендии улуг чидириишкиннер болбайн барган, чүге дээрге чарып кааны-биле аан. Ам өске черлерни, өске черлерниң төөгүзүн ап кээр болза, ынчаан чарбайн турган болгай. А оон соонда өске регионнарның өске регионнарның черлерин база ынчаан чарбайн турган аан. Анаа мынчаан ам километр-биле кандыг турган, каш километр эрткенде дээш мынчаан чарып каар турган аан. А бистерниң болза бир онзагай талазы төрел бөлүк аймак-биле чарып каан турган. Ынчангаштың бистер бодувустуң төөгүвүстү, дылывысты мынчаан бо хүнге чедир чидирбейн барганывыстың база бир чылдагааны ол деп мынчаан тайылбырлап болур аан. Оон ам ийи дугаарында чүл дээрге, Тыва Арат Республика үезинде ам билир-ле болгай силер, паспорттарывыс болза бүрүткеде эгелээривиске, дыка хөй төрел бөлүк аймактар болза иштинде ындыг чаа харын тыптып келген дээрге, чижээлээрге ам чажырбайн канчаар, мээң-даа болза төрел бөлүүмнүң болза кырган-ачам болза байкара турган болза, паспорт үезинде байкараларның хөйүн эле бодуңнуң адыңны ол фамилия кылдыр кылып ал дээрге айыжы апарган болуп турар аан. Ам ынчаан ап кээрге тыптып келген болза, ынчаан тыптып кээп болур аан. Дуу айыжылар дээн хевирлиг аан, мындыг-мындыг адырлар. Ам оларның коргунчуг талазы чүл дээрге, Бо хүнде аныяк өскеннерге бодунуң төөгүзүн болза, чижээлээрге, дуу Моолдуң, Кыдаттың тывалары болза, бодунуң чеди дугаар салгалынга чедир төөгүзүн дыка эки билир болуп турар аан. Ынчангаштың билир болгаштың, бо болза мээң төрелим-дир, бо бистер төрелим-биле мен өгленип шыдавас мен. Чүге дээрге хан талазы-биле бистер ам аравыста дуу мындыг аарыглар тыптып кээп болур дээштиң, ону дыка эки билирлер аан. Ынчангаштың бистерниң Тываның иштинде болза база бир мындыг социал-ындыг айтырыг апарып кээп, тургустунуп кээп болуп турар. Чүге дээрге дуу ол кайгамчыктыг дуу монгуш монгуш-биле өгленип алган суг дээр болза аан. Чижээлээрге, дуу айыжы айыжы-биле өгленип алган дээр болза, ам бир эвес төөгүнү дыка таптыг өөренип көөр болза, төрелдер эвес бис бе деп. А бистер каш салгал ажыр боттарывыстың төрел аймаавысты билир ужурлуг турар бис? Хан чедиге чедир, ындыг-даа болза, бо хүнде болза дөртке-даа чедир оода. Дөртке чедир. Мен ам Тываның күрүне университединде ажылдап турар болгаштың, бистиң бо студентилерден, бо бистиң сургуулчулардан мынчаар көөр чүве-дир мен. Дыка хөй уруглардан бо мындыг айтырыглар тургустунуп келди. Адамның талазындан улустар танывас-тыр мен, дуу төрелдеримни билбес-тир мен. Кырган-авам, кырган-ачамның ат-сывын безин танывас-тыр мен. Меңээ болза чүгле кырган-авай, кырган-ачай, бабушка, дедушка дээштиң чүгле ынча деп каар. А ол кырган-авай, кырган-ачайның ат-сывы бар, база бир төрел бөлүк, төрел аймактың ындыг төлептиг улустары деп ол бичии уруглар билбес болуп турар аан. Ынчангаштың ол талазынга база ындыг бо проекти болза улуг өөредиг боор деп бодаар мен аан. Өөредиг боор. Оон ам чүгле мынчаар бо талазын өөренип көөр эвес, бистер ам ол төрел бөлүк аймактың иштинде эң төлептиг улустарын база көөр апаар-ла бис. Чижээлээрге, дуу Монгуштарның иштинде, Ооржактарның иштинде төлептиг, төөгүнүң иштинде аттарын арттырып каан маадырларны база көөр апаар бис. Ынчаарга база аныяктарга база бир өөредиг деп бодаар-дыр мен. Чүгле кожууннарже үнүүшкүннер-биле бо шинчилел ажылы доозулбас-ла ийин, оон улаштыр чижээлээрге ам бо олуруп алгаш кабинеттерге ажылдаар дээн-дир, компьютерже хам как чүүлдерни, ажылдарын парлаар-ла ийин, оон кандыг улаштыр ында ажылдар бар? Черле мээң анаа бир сорулгам дээрге, оон бистиң ам Тываның күрүне университединде база аспирантура ажыттынган, этнография, этнология, антропология дээр, ол аспирантураның удуртукчузу мен. Ынчап кээрге аныяк өскеннер улаштыр болза база өөренип, ол бо-ла төрел бөлүк аймактарның төөгүзүн оон-даа алдаржыдып, ындыг эртем ажылдары үнүп кээр дээр болза, чүгле амыраар мен. Россияже эртем фондузундан болгаш база республиканың мырыңдан деткимче болур деп чугааладыңар. А кожууннарның талазындан кандыг деткимче, чижээлээрге ам ол кожууннуң удуртулгазы силерге берип болурул ам, гостиницаны организастаар дээн-дир, ол төрел бөлүктү бир черге чыыр дээн ышкаш, оон кандыг деткимчени берип болурул кожууннар? Бистерге дыка нарын айтырыг болуп турар. Чүге дээрге ам кожууннарже шынап-ла бистер ам дуза дилеп ажылдаар болуп кээривиске, кожууннар даргаларынга, эмчилерге болза улуг дилээвис болза, барган черивиске аргалыг-ла болза төрел бөлүк аймактарны тыпчып берип, база болдунар болза, шынап-ла харын олар-биле ужуражылгаларны мынчаар дузалажып бээрин харын дилээр-дир мен. Тайылбыр ажылын база. Тайылбыр, ийе, тайылбыр ажылын. Чүге дээрге бистер бо хүнде безин ам Чөөн-Хемчиктен бо меңээ коллегаларым таварыштыр безин мынчаар уже чугаалар ындыг үнүп келди. Кара-Монгуштар аңгы бис, ынчангаштың аңгыда бисти көөр апаар деп, чоп болбас деп, дыка эки чүве-дир. Ынчаар өөренип көөр болза эки аан. Адырларындан бээр ынчаар өөренип көөр, ынчангаштың база дилеп турар кижи-дир мен. А фонду болза, фондувус, ийе, 3 чылдың фондузу, бо проективис болза 3 чылдың болуп турар. Бо төлевилел төне бээрге, түңнелдери эки деп, мындыг эки түңнелдерге кээр болза, ам 2 чыл хузаазын узаттырып бээр деп чугааладыңар. Ам ынчангаш ажылыңар чедиишкинниг боор деп мен чигзиниг чок ынчалдыр бодаар кижи-дир мен. Силерге болгаш бо бөлүк эштериңерге, эртемденнерге чүгле чедиишкиннерни күзээр-дир мен. Улуу-биле четтирдим. Улуу-биле четтирдим. Байырлыг. Байырлыг. Көрүкчүлеривиске бистиң темавыс солун болган боор деп идегээр-дир мен. Ынчангаштың кожууннарга бо эртемденнер ажылын эгелей бээр боор. Ынчангаш чурттакчы чонну база идепкейлиг киржирин, улуг сонуургал-биле киржирин кыйгырар-дыр мен. Байырлыг.